Nej peb tuaj lawb dab rau lawm, ces muab tus xub kab hlawv. Kuj tsis tag li ne. Muab teg kuv cov duab. Txhob ncaws pov tseg, ncaws pov tseg. Ub, no yog muab tus xub kab hlawv. Ces yog hnub twg peb tus xub kab mas rau no. Mas peb thov tsis pab mas. Yog nyuaj nyuaj ces ib pliag kuv mus kuv daws kuv. Peb coob mus no tuaj na. Daws pov tseg, daws pov tseg, yeej pov rov qab tsag hlawv. Nqa kiag lub ntais los. Hlawv pov tseg, hlawv pov tseg, hlawv pov tseg. Lawv tias thaum ub ib ne peb niam tais, es lawv muab tus xub kab no tshem peb niam tais, lawv tias pom pom poj ntxoog xauj xauj lawm. Xab maim puag thaum muaj poj ntxoog lawm.